Czekaj, no, rób. A. Jeźdź. Kamera! No. Kamera! Baba bum! No, Łukasz, baba bum! Baba! Łukasz, jak byś nie Tak ja. Jomu! To nie dał trupą! Ty, trupo, ty! Ty masz ukraszu, jaj Boże mój! Nie masz krasy przy sobie, chuj! Jak u żelu masz kraty, jak mój koko na wtedy. Chuju grupę! Quel puro goro, Łukasz! Idź do picia. O, no, como tu! Leba, maj porotu! Ah, quel puro goro! Spojka, olha, rifo! Ja wyciąłem tu dawno pali! Nie, no, nie, Olha, zepa, do pichu! Rapaz, vamos na raba! A Kajko, śpiewaj, Kajko! Idź do picia! A śpiewał się mi wczoraj, ja zora, Łukasz! Chodź, śpiewaj! Kay Jolale, la kebab. Prestałku! Nie, ja ci dam. Do piciu! Ty idź do Dajcie picia. cigareko, kierą prestałku! Ja ci dam, bo kryją. Dać cigarek, Nie chcę toho buzeronka. A nie stanie, Nie nie chcę. stanie, Nie chcę. drobno! Nie, ja nie chcę przewieźć tu paryszatka nie zabije. Ось один за карабель полезатка. Buzerok. Idź do pici, ty dam do kolory. Las mochilas como que el coser gallo la cama.